Poliglotski način, učite se več jezikov hkrati. Tema lekcije: kuhinjsko shranjevanje. Posoda za hrano. 食物保鲜盒 食品保存容器 식품 보관 용기. Škatla za malico. 午餐盒 弁当箱 도시락통. Vrečka za hrano. 食物保鲜袋 食品保存袋 식품 보관 봉투. Vrečka za zamrzovanje. 冷冻袋 冷凍用袋 냉동 봉투. Živilska folija. 保鲜膜 ラップ 랩. Aluminijasta folija. 铝箔纸 アルミホイル 알루미늄 포일. Shramba. 食品储藏室 パントリー 팬트리. Kuhinjska omarica. 橱柜 キッチンキャビネット 주방 찬장. Kuhinjski predal. 厨房抽屉 キッチンの引き出し 주방 서랍. Kuhinjska polica. 厨房架子 キッチン棚 주방 선반. Stojalo za začimbe. 香料架 スパイスラック 양념 선반. Sponka za vrečko. 封口夹 袋クリップ 봉투 집게. Detergent za posodo. 洗洁精 食器用洗剤 주방 세제.
Detergent za pomivalni stroj. 洗碗机清洁剂。食洗機用洗剤。식기세척기 세제. Pomivalni stroj. 洗碗机。食洗機。식기세척기. Gobica za posodo. 洗碗海绵。食器用スポンジ。설거지 스펀지. Krtača za posodo. 洗碗刷。食器用ブラシ。설거지 솔. Krtača za ribanje. 刷子。こすりブラシ。청소솔. Čistilna gobica. 百洁布。たわしパッド。수세미 패드. Ocejalnik za posodo. 碗碟架。水切りラック。식기 건조대. Kuhinjsko korito. 厨房水槽。台所のシンク。주방 싱크대. Cedilo za korito. 水槽滤网。シンクのストレーナー。싱크대 거름망. Papirnata brisača. 厨房纸巾。キッチンペーパー。키친타월. Čistilna krpa. 清洁布。掃除用クロス。청소용 천. Čistilni robčki. 清洁湿巾。掃除用シート。청소용 물티슈. Čistilni sprej. 清洁喷雾。掃除スプレー。 청소 스프레이. Pršivka. 喷瓶。
スプレーボトル、 분무기, Gumijaste rokavice. 橡胶手套、 ゴム手袋、 고무장갑, Koš za smeti. 垃圾桶、 ゴミ箱、 쓰레기통, Vreča za smeti. 垃圾袋、 ゴミ袋、 쓰레기 봉투, Koš za recikliranje. 回收桶、 リサイクルボックス、 재활용통, Kompostnik. 厨余桶、 コンポスト容器、 음식물 쓰레기통, Metla. 扫帚、 ほうき、 빗자루, Smetišnica. 簸箕、 ちりとり、 쓰레받기, Talna krpa. 地布、 床用雑巾、 바닥걸레, Na Flashcard z Luna je na voljo več kot 180 tematskih kompletov, 6 pa se lahko učite več jezikov hkrati v katerikoli kombinaciji, ki jo izberete. Skenirajte QR kodo, odprite ta komplet in sestavite svojo kombinacijo jezikov.